Salut tout le monde! Mo revinn donn zot bann ti tips ki pou ekler zot lavi. Anfet, tou dimoun pe dir mwa, Lydia, kouma to'nn fer pou to seve koumsa? Kouma to'nn fer pou gagn volim koumsa? Ki to'nn mete dan to latet koumsa? Mo revel twa mo sekre, mo ser. Alor, tou le gramatin, li sinp, kan mo leve tou le gramatin, mo pa fer nanye avek li. Mo le pran mo ledwa, mo met delo lor la, ou mo fer koumsa. Mo met mo ledwa dan enn priz. Kzzit. Enn sel kou, sa priz, sa monte. Sa premie zafer. Apre, pou to, koumadir la, li inpe sek, hein, parski mo pa met tro boukou. Me pou koumadir, to les bann bouk, koumadir, li boukle, koumadir, li tourne, koumadir. To pran enn tipe tatapoul, me tatapoul lakour. To met enn tipe lor to lame koumsa, pa met tro boukou, to met enn tipe koumsa la. To frot li bien, apre to tal li, tal li, tal li, tal li. Koumsa, e la li boukle. Alor, zis pou dir twa, disclaimer, li fer enn tipe loder. Parski to kone tatapoul, fransman, li pa santi bon. Me pa bann ti tatapoul lakour selman sa, hein. Pa tatapoul, koumadir, ki bann avek prodwi, avek zot sa la. Non, fode li dan lakour, li manz may. Alor mwa, mo servi enn poul ki manz may, me may tranpe dan divin. Exalt, may la sou bien, bien bon, koumadir, li bien gagn so bann ti vertiz koumsa, li boukle, li tourne. Sa poul la bizin manz sa, apre li tata sa, li apre pas sa dan to seve. E la to gagn sa bann bouk la, koumadir, ti kapav enhance to bann bouk. Pou bann dimoun ki pa kone, ti ena bann seve bien tigi tigi, ti ena trou dan mo latet, me pa trou dan mo latet, mo ser. Inn fini sa bann zafer la. Alor, mo redir twa, letan to'nn bliye, ledwa, koumsa, to met li dan priz, pa met li tro lontan, parski sinon li pou griye. To konpran? Parski mo ti ena seve inpe blon, mwa, ki ti pou vinn nwar. Li brile, me korek sa. Se ok. Pourvi ki mo gagn mo volim, pourvi ki mo gagn mo bouk, to pe konpran? Boukle, tatapoul, pa bliye, parski bann avek mwa, zot pena poul, parski mwa, mo ena poul kot mo nouri, pa pou manze, mo vezetarien, mo redir, mo pa manz poul. Me se pou servi zot tata pou met dan mo seve. Ok? Si to bizin tatapoul, fer mwa kone, bann tata, sa se bio, tou zafer, pena medsinn, pena nanye ladan. Fer mwa kone, mo donn twa li, ale. Bye!